Well, ɛ 12. It's 12 di, 12 mi tekɛ 10 minute. Cien mi jany maybe 5 minute. Kɛ la nhial, don't kill me, guy. I know that majority of you cikɛ get mad kɛ Gatwec. Sometimes ci kɔn te tekɛ opinion kɛn. Sometimes ci kɔn te tekɛ opinion kɛn, to be honest with everybody. Let me play this song. And then mi ca ti nɛnɛ title a nhial guam mi lɛ ba ŋä da̱ŋ ŋot a kan ni kɔ lat. But then hear my reason too. Ŋäni kɛ di duel Kuɔth ɛ lɔcdun kɔc. Tëëdi cɛ wä Gatwec. Yes, right. And then yɔ ba lat. Ci wä tëëkɛ mi jiɛ bok nɛy diaal i̱ ruac bä tekɛ kɛ reason to judge. Malɛ, malɛ, malɛ. A word 12. Kuɔ̱nydä kɛnɛ yiëëdä. Guridä käm kɛ ducä. Jɛn jɛ liak ku puɔ̱ɔ̱rɛ kua̱r kua̱r. Nhɔkä luɔcni ca ka̱p nɛ kɛ. Ji̱n ca te biɛ käm biɛ. I think I did something mi ci lɔcdun bi tɛth kɛ, but just listen to me. Bä puɔ̱ny ni kä lat bä tu mi ci gua̱c kɛ kɛ bä te ram mi kuäär attack actually. I think ɛn raan te riet kɛ kɛ logical tu. Yɛn diaal, but when last night, hey, and many this morning. Oh, oh, bä ruac kɛ jɛ, bä jɛ lɛ pal, bɛ duer kɛ lat, bɛ tëë kam jɛ, hello. Ewo bi tëë dee gɔaa. Guri jɛ käm ti ducä. Jɛn jɛ liak ku puɔ̱ɔ̱r ɛn kua̱r kua̱ri. Ala go̱o̱r tëëdi malɛ. Sister Sarah malɛ. Nyɔk malɛ nyɛ. My niece. Kam jɛ. Cɛ lar Gatwec kaŋä. I̱ tëëkɛ ruac ɛ lɔcdun cɛ bän. Ɛ yɔ bän lat bä tɔ. Because, you know, we cannot control. This is human being. We can't let people do what they think is good for them. Because control is just sometimes it's weak. Ala wala weak ni la ma duniya. Kɛ jɛ. Kɛ jɛ bɛ ni. Let ka cɛ ka. Ka da jɔk liŋ kɛ liw. By the way, Jesus. Cia pɛn kä gat mɔ lɔk. A ji̱n ɛ video rɛ liŋ kɛɛliw liŋ ni riet kɛɛl cua juurɛ piny kɛ wä thim mi naŋ wä thim. But cia lät kä jɛ. Ɛ ci jiök ni dɔ̱ŋ bä gua̱c kɛ yɛ yɔ. Cien gua̱c kɛ yɛ kɛ wä mi lat yɛn ɛ ciɛ thuɔ̱k, but I think ɣän wi̱i̱ kään lät yɛm pi yɛm. Kam jɛ. I know how you guys all feel. And then ɛn wä lapä bi kui̱c mɛn ni na thi̱n thiaŋ kɛ thaa 3 kɛ wä te dee la wä rɛɛr kɛ thaa 3. Mimi. Eri malɛ, malɛ jɔm gɔaa. Ɛ wä derɛ, wä ni ŋäc jɛ dee tuaal kä kɔn. Kɛ kuɛn, kɛ ɣöö, kɛ kɛn nyuɔth kɛ ɣä duɔ̱ɔ̱pdɛ. Kɛ dee kam jɛ ce̱tkɛ mi. Rɛy kɛnɛ gɔɔy jɛ gur jɛ käm ni tëë. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Jɛn jɛ liaku puɔ̱ɔ̱dɛn kua̱r kua̱ri. Nhök tɛ yɛ liɛp ŋa. Hey, ŋa jɛ ci cɛ bi jiäk tok. But ci bi jiäk alɔŋ because thil ram mi kuec ka̱n ji̱ jiök bi cia lat jiäk. But ɛn ci kɛ right to do so. Ɛn dee kɔn a gua̱c ɛn ŋä yɛn ɛ gua̱c kɛ yɛ mi cä duɔl ɣöö ja̱c bä kɛ wee dee mi cä ja̱c mɔni. Okay. Thank you, thank you, thank you, John, thank you. Buɔt jäli ciɛ cä bini mi naan ɣöö ɛ birthday gatdä. Kim, Kim ti yɛ nɛn bakä mi naan ti la ɣöö nya̱a̱ kɛ mɔ känɛ, but you guys, you doing well too. But this guy cia la̱th mi piny ɛlɔ̱ŋ cä gɔaa. Tëë kɛ right, actually. So, ŋi̱i̱ duŋdun. Tëë in jɛ liak ku puɔt ɛn kua̱r kua̱r nökä. Thank you, thank you, Nyathiang. Thank you, thank you. Thank you. Happy Sabbath. Peace. Jani na dit. Okay. Adan nyiti ti content ci dhol mɛ ti ci kora. Ka liba da ci kɛ nyuuri kä guamɛ. Ca nyuuri kä. Tëëdi mal Kim. Sara bi jiök. Cia bɛ raar jɛn i̱ di ŋuan kä cin yɛ judge. I'm not judging you guy. Ti yɛn kɛ right. Ko ram mi jɛn i̱ project. But I think she doesn't know how to put it in a good way. Guɛ jɛn wä lat ɛ ŋa̱di. Ɛ dating site. Jɛn guɛ jɛ tëë kɛ right. Ko guro bɛ dating site bɛ create. But he doesn't know that ko mi wi̱i̱ cɔl project. Ba ji̱ skin alive. I get it, and that is the only thing that, but the reality, I think he's just trying to make the dating project, the dating project, like, no, dating site. Ci project, but no, it's not project. It's dating site. 'Cause social media, ŋäc kɔn nɛy ti te kä Western world ti. If you want to join those people kä dating site, and then bi rɔ report bi wut wä tëë ciek mi tënɛ, and then bɛ ti ŋuurɛ kä ciek bɛ kä lat. And then bi ti kɔn tin guur ciek bä bä kä lat kä wut. Yɔ ciek mac, and then bi kɛn ɣɔn kɛ bikɛ ruac, bikɛ wä guami. But nyiri palä däman dun kɛ. It's hard, it's hard. Ci wä nɛnɛ i̱ mi lat jɛn ɔ, jɛn diaal bä cɛ you support. But you know what, kä ŋä, and then I feel like, oh, it didn't bother me. Why it's not bothering me? Because I'm not a part of the one, and then it ba ko thim naŋ thin. A jɛn cɛ ŋä bother. Cɛ thil mi naŋ thin ŋa jɛ pic cɛ thin ko mi cieŋ lat jɛ. Kä cɛ bäl, a cien bi wä kä ma lat, kä cien bi yɔt kä ko, kä jɛ dee yɔt ŋu ko ni wal kɔn kuc kɔn kɛ kɛn titini. These are the things that new kä kɔn. But mi cɛ lat ni ala ji̱n cualɛ di. Gat wec duŋ ciɛ lat ala woo. Ɛn cɛ create kɛ dating site. Dating site is nothing wrong. It's who want to. Wä nɛnɛ bi wä date kɛ raan. Bi raan rɔ wä lat, bi rɔ wä lat, bi rɔ ko kɔk ni rɔɔdu ji̱n wut bi rɔ lat. Tin guuri, mal mi di nya thiak. Yɛn diaal nya ki mi guam. Yɛn diaal de ti nyi bi raan gat wec, and then I just want to say that gat wec dee tekɛ cuɔ̱ŋ bä. Because ki ji̱n ni no̱o̱ŋ ni mi no̱o̱ŋ jɛ nhial kɛ jɛ. Ko duŋ ciɛ cu la ti mɛn ci tekɛ dating site, dating website. Ɛn inyal. Ɛn in cɛ dee wä tok bä kɛ män, bä ɛn inyal cäŋ dee wä män ji̱n ciek bä mi go̱o̱r wä nɛnɛ. Bik tekɛ ya ga̱a̱c mi bia ri̱c mi bi wän go̱o̱r bä tok thil i̱ riɛk. Because dating site, even in this Western world, thilɛ limit. Okay. Tekɛ ti thimɛ ni ti te 70 ni, 80, 70 something ni. A mi cieŋ yiëë jɛ lɔ bä dee wä rɛc bä tu. And then bɛ tin guic tin nhɔk kɛ wut. Bɛ kɔ wä lat. Bi wut tin nhɔk kɛ ciek bɛ kɔ wä lat. Yɔ cikɛ wä mac, and then bia kɛ cu jɛn bi kula tekɛ mac. Kä relationship ku nɛnɛ jɛn la wä nɛnɛ cia mac jɛn jɛn bia puɔn kun bia kɛ lɛl. That is la na ŋäc kä my co-worker kä mëëdan because they are really doing that kä mɛ cuali dating site. Cie jɛn. La kɛn a lɛl my co-worker ti ŋuan ti tha̱a̱ŋkiɛn kɛ kawayni, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ kawayni, majority of them they are kawayni actually. La kɛn tekɛ mi cuali dating site. But gat wec guɛcä ji̱ cɛ kui̱ni nuundɛ. Cia believe mi pici ti ŋuan ti cɛ no̱o̱ raar ti ŋuan ti cɛ la̱t. You know what? A dee ni di yɛ thiecä. Kɔn rɔ kɔn yɛn ka̱di. Wiɛ la̱tdɛ. Yɛn la̱tdɛ wä la̱t ni kä thil mi dɔ̱diɛn. Mi ci raar jɛ way, mi smart way if you can get the money. Kɛ jɛn smart way mɔ. And then let them do it. Because mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, nyɛ mi gɔaa. Nyadɛ wal, mal mi gɔaa, nyɛ wal. Good to see you. Yɛn a teri ni kä Egypt. And then this is what I see so far. Ɛni garɛ mɛ a kɔn ni thɔ la go̱o̱r rɔ ku lät. Na ci rɔ go̱o̱r lät. Ɛlɔ mi ci ɛlɔ ku wi̱i̱ kä dating website. Kiɛ project, but you know the way i̱ cɛ no̱o̱ŋ kɛ jɛ ŋä la kuäärɛ cɛ na kuany wi̱c mɛ ku kɛ la kuany ba jɛ ku la yɔt kɛ jɛn the question mark ba ku la yɔt kɛ ni yi̱ kä ji̱ ram mɛ ba ni go̱o̱r wut ba jɛ ku la no̱o̱ŋ kiɛ ci. And then guamɔ it's small thing mi jɛn cɛ dui̱r. Ko dee lar ko dee kɛ dating website. Mi ji̱n mi ti kɛ interest ko bi gat mi la gan wärä mi te back home. Kä go̱o̱r ɣöö bi kuɛn kɛ gat mi la gat wut bi ben bi tin nhɔk kä wut bi kɛ lat bi wut mi bi tin lat tin nhɔk kä ciek bi kɛ lat mi cia mac and then bia puɔ̱nykun bia kɛ gua̱c kamdun gua̱mi. But now what confuse me here? Kä ci ni bi lat bä ko ɣän bakɛ ɣän jiök riɛl lɔcdun kɔc kɛ dämandun. What confuse me here? Someone mi go̱o̱r ciek bɛ yuat kä jɛ kä ciekdiɛn bɛ ben jiäkni. That is a wrong thing. A jɛn a kuec ci koc cɛ dui̱t a gat wec. But ko bɛ rɔɔd a go̱o̱r job, bɛ rɔɔd a create job. I don't think so. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Mal mi gɔaa, yeah. Yeah, ɛn ɣöö go̱o̱r ɣöö ko jiök kɔn kɛ thɔk la̱tdɛ. Cuarɛ bi rɔɔkun ala wä cuarɛ rɔɔkun cäŋ ŋa ko ba rɔm ni jɛ. Ko rɔɔkun job. But in job din cɛ tuɔk din cɛ ma. It's a hustle. It's a man that go̱o̱r wä bɛ cuɔ̱ŋ. Kɛn lät diaal i̱ ciɛ lat i̱ ɣöö cɛ kɛ tok. A jɛn go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ ci bɛ cuɔ̱ŋ ala mɛn bɛ rɔɔdɛ jek yio̱w. Ɛ even Nigeria ni mɛn kɔn ka kueth ɔ kɛ i̱ kɛ scammer. It's because of all those things. They doing a lot of things. Thank you, thank you, thank you. Nyambuga, thank you. Thank you. Yeah, thank you. Nyakuti, thank you. Yeah. And then that's the only thing that he did mistake because that is dee kulɛ clear gua. Ca bi rɔ nɔ ni ala ko ca kuɛrɛ. How ba kuɛrɛ? Bi na mi di di. This is the question mark we can ask him. Ko jɛn, it didn't sound right. Even yɛn i̱ di kɔn ti ci gaak kɛ jɛ. And then ci ni blame. But kualɛ guic ni wä Gatwec, you did it wrong. Even though ci na gaak kɛ jɛ, you did it wrong. Ko bi kura jiɛn ciek. Bɛ jiök ŋän go̱o̱r wut. Ki bi jiɛn wut bɛ jiök go̱o̱r ciek. No, it didn't work that way. You create the website. But wi̱c i̱ ciɛ ku thuŋ ya̱r atäm ko ca ku thuŋ jiäk. Mi naan di lɛl i̱ jɛ. I'm telling you, his wife. Nyam a go̱o̱r ɛ bɛ kuɛn. I love her. She's a good young lady. Thilɛ mi cɛ ma ilat mi cɛ ŋä support thin nya kaal. Gatwec. Thilɛ mi cɛ lat mi cɛ lat mi cɛ tok ro̱o̱l mɛ mi cɛ ŋä support. Anything mi cɛ nɛn kä social media. Sometimes ci a mäth a bätu. Ko tha̱a̱ŋ kuɔth Facebook ni la gɛn a gua̱c, but mi cɛ ŋa̱c ci tëëk kɛ mi lɛɛlɛ. And then she's there. Ko kuɛ ŋä support. I respect her. Te nɛy kɛl kä käl gi̱i̱r kɛ jɛ mëëdan gua̱a̱mɛ. Mɛn mi cɛ move kɛ wi̱c mi. It's a good young girl. Cuarɛ drakin cuarɛ nyimandun jakä wä bi lɔcdɛ jiääk. But duer cɛ rɔ dui̱r amäth kä guɔ̱n kä wut in go̱o̱r bikɛ kuɛn. And then ci kɔn a go̱o̱r kä wä rɛ banɛ ku banɛ dhɔrɛ bi kɔn a lɛ jakä wä banɛ tekɛ mac. Palɛ nyimandun kä, palɛ cɛ nyimandun kä. Kiɛ tëë nyiri. A cieŋ gak yɛ. But you guys have right to do it. But jiök ni yɛ bä take care right too. He's trying to make job. Kɔn yɛn gak jiök dhɔr la̱t ɛ go̱o̱r rɔ̱kun job. Go̱o̱r rɔ̱kun la̱t. Go̱o̱r ɛ yɛn dee kɛ lät i̱di kɛ na. Mi ci kɛn bi lät bä la wä bi kɛn yɛ ben nyɔk thiec bä, we need you. And my job, I need you to support it. This is how I see it. Mi ci a disagree with me, that is only is good way too. Ko we have to disagree on some topic. Because mi cɛ cu nɔ ko kua kɛ polo mi nan tin cia lat kɛn diaal cin kɛ lo̱k. Cɛ kɛ ni duŋ Nyanduaŋ bä cɛ ciɛɛr ni kɛ tëë guɔ̱m ca wä record thi̱n kä Nyanduaŋ cɛ wä nɛnɛ. Mi go̱o̱r yɛn ɛ wä bia ben kuɛn kɛ manikun kua kuɛn kɛ manikun in dädä wä ti. Which is was funny. Video nikun kɛn diaal gɔw kɛ. Ti yɛn kɛ right. But palɛ nyimanikun, nyimanikun kä. Cuarɛ kuɛn ɛ jakä wä bia däk. Kɛ wä mu yɛn cɔw rɔ la jɔ̱ɔ̱r lɔk ni mul lɔcdɛ lɛ wä jiäk bä ca cɔw rɔ la jɔ̱ɔ̱r nyaka la lɔcdɛ kɔc. Just let it go. Duni ɣöö gua̱n dhɔaaru ɛ ji̱ la cäät kä ŋuak, then you guys can think about it. Ŋun dee yɛn a lɛl, you know. Ɛn ɣöö bi duɔl lat kiɛ bi rɔw ji̱ riɛk rɛydɛ. La ba ɣöö kɛn you didn't even meeting kä yourself alone. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ mi no̱o̱ŋ duɔl kä topic. When you bring up the topic, you have to judge it. When I say this one, Lydia, that is true. And then jɛn kɔ mi jiök kɔn ɛ thɔɔl go̱r jɔpni bikɛ jɔpni wä cieŋ bikɛ kɛn jɛ ŋiɛm puɔ̱ny nan. They have to do it. But just find a good way to do it. Kɔ mi ci ben kä social media pan bikɛ jiök, okay. Ɛn ɛ tɛmɛ ba la̱t kɛ la̱t kɛ wa̱a̱ni. Yɛn ɛ ti wi̱ni kɛ wa̱a̱ni ti because you know what? Kɔ go̱r ɣöö you don't want people to come after you. You tɛn kɛ meeting kärɔ̱. You have to have a meeting alone. And think about kidi nɛy ti kɔn ti ba ji̱ ben judge. Thank you, Joshua. Nɛy ti kɔn ti ba ji̱ ben judge. Ŋäcni jɛ ko ba ji̱ judge because when you doing something wrong, mi ci rɔɔd lot kɛ wɛɛrɛ nyɛ ciɛ ben advertise kɛ ji̱, I have a project, a ta̱a̱ kɛ nɛy ti jɛ kuany gua̱a̱mɛ, mëë ci kɛ kuany gua̱a̱mɔ. Ŋu ba, bi raan ciɛ ni yɛn a kɔlar ko I'm a part of those people. Bä liŋ ŋu tëë ram mi ca kuany ni kä Canada. Bä puɔn a go̱r kä website. Bä puɔn a wä ji̱ kɛ ri ŋu. Kä kuac la wä tuɔk di kɔn jɛ. Just think, sometimes you have to meet, you have to have a meeting alone and judge the situation that and mi naŋ raar gua̱a̱mi. Mi naŋ raar gua̱a̱mi. Ɛn ja̱a̱ŋ, my message, my elder brother too. Because you la di, ni kä Africa. Cɛ ŋä ba̱ny message, cɛ ŋä jiök, bä nyin kudɛ la di cikɛ jiök ba̱ny. It's everybody kä family ko ca guic ko sometimes I act like an aggressive sometimes too. But it's the reality. Mi kana attack. I don't have a problem. But nyade wal video. And then, ɛn mɔ jɛn a go̱o̱r ko nɛnɛ ba nyɔk ma ji̱. Gat wec. Ciɛ lɛl jiäk kɛ tuɔk, kɛ tukdä. But mi ciɛ lat lɔc nath mi nan dee ŋa̱t dini ku dee di kuacä attack dee kɛ dak lɔ. Thilɛ kɛ duer. But canɛ gat an pälä. Canɛ gat an pälä kä. Yo, mi nan la ba lɛ ba video ma. Ba jäŋ yɛ gat wec kaŋ wɔ. Gat wec kaŋ. Cɛ wä dhol. Ɛni cɛ kui̱ni latdɛ. Next time when you want to come out, just make sure that ko bi judge kɔn wäni ko mi ciɛ lath kä table. Ɛn mi wac wä lat nɛnɛ. Bi nɛy da̱ŋ di, because you have to know where lat it work ko. If you see like te five people, they big disagree with you, leave it. But kɛ good way. Because mi ciɛ, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, my beautiful sister. Good to see you, nyari. Ya, nyari wal bi nuŋ rɛ jɛm, ya kɔk guɔ guɔ mɛ. Lɛr yɛ nɔnɔ. Nyɛ ca kuën kulɛ däk däk. Ca kuën kulɛ däk däk nyini kuay nyi man nun pälikä. Cɛ nyi man dun den cɛ duer cɛ kɛ duer. Ɛni cɛ rɛ gat nyi man thup puɔy ŋa̱t kulaŋ tɔt. Ɛni jɛn mɔ cɛ duer ma. Is gua̱a̱ tɔt jɛn cɛ duer. Ku mi cɛ, mi cɛ design gua̱a̱ in a way na na go̱r kɔn kɛ jɛ ku däk dee tekɛ dee tekɛ interest kä jɛn website mɔ. They can go and look for it and then see. Min tin ci wuni kɛ lath piny niɛl gua̱mi. I need this woman. Mi tenɛ kä tenɛ kä tenɛ mi respect kä tenɛ kä luäŋ rɔ kä nhɔk na kä ten kä ni dial te bɛ kɛ li̱th a wut ciɛ jɛn. Bi ciek nyin kɛ bɛ mi ci wä bä ci wä guic i̱ te mi ci lɔ nhɔk. And then ji̱n ciek mi ci wä nhɔk kä nyin wut nɔ bi wut mɔ cuth. Iɔ wut ciek di ji̱n cia li̱th a ciek bɛ kɛ cuth bɛ no, no, gat wä ciɛ dui̱r. Ciɛ dui̱r a gua̱a̱ tɔr mɔ. But you have right. Okay? But ciɛ lɛl jiäk. Ko ɛn mi ciɛ thiec ɛ ɛn dee jiök lat dee idɛ. A te ma ɛn a cɛ tekɛ, cɛ create kɛ website, dating website. Cɛ tekɛ ma te yɛn kä America mɔ tëëkɛ dating website. Cɛ tekɛ ma te yɛn kä Australia tëëkɛ dating website. Kä Canada tëëkɛ dating website. Europe tëëkɛ dating website too. As you, yɛn kä yɛn ɛ la Nuɔri ciɛ. Ɛn go̱o̱r ɣöö pan bi te go̱o̱r kä wut bi kɛ li̱th. Bi wut tin go̱o̱rä kä ciek bi kɛ li̱th. Yɔ ji̱ ciek bi ŋuic kɛ ɣöö bä. Regardless mi ci lar ɣöö dating website i̱ jɛn ɛmɛ ba ji̱ guɔ̱rä. Ba wä guic. Yɔ cɛ nhɔk raan bi kɛn ya bi kɛn wa dil guic. Yɔ tëë mi ci kɛn nhɔk thi̱n ɔŋ i̱ tɛn i̱ di jek. But dee ci ŋa̱t i̱ ci car. Kɛ wɛn ci yula dee project. Project. Ɛ mi jek ni youth. Yeah, well wrong, but lɔcdun kɔc. Jɛn a lat yɛ ŋa̱c jɛ cia gak yɛn ya. I like all of you guys. Yɛn ɛ di bra, but pal in däman nan ga. Cɛ dui̱ri jɛ. A jɛn a mɔ tɛ guru ku. Ide nyɔk mat yɛ mɔni, a lɔcdun kɔc kɛ jɛ. Cɛ dui̱ni, cɛ gui̱ni, ruac la na wänɛ. Ɛn ɣöö bi ŋa̱c ciɛ nyɛ yɛn mi ba kä live video. I have to judge my live video. Cäŋ mi cɛ jek bä kuɔth thi̱n wal. Ŋa̱c jɛ mi wa ran wä kuɔth ni baŋ bä loc di yɔ. Kä jɔ wa kä loc ni bä bä nyɔk loc di yɔ. And then I have a meeting myself. Ku ŋa̱c jɛ mi wä nɛn ko̱r walɛ. Ba ŋa̱c bä nyieny kä raan walɛ. Ram mɔ, I'm ready. Cä rɔ dress up. I'm ready to fight. Ciɛ jɛn. I'm ready to insult and anything. And I will just cä rɔ yourself meeting. Gat wec jɛn duer wi̱n mɔ. Ko ci na dee jiök i̱ tëëkɛ wɛ bi dating. Ciɛ dating. I̱ tëëkɛ project mi duŋ kuën. I̱ cä raan kɔny wi̱c ɛmɛ, cä raan kɔny wi̱c. Ji̱ Australia, bikɛ puɔ̱n kɛn la̱th kä Australia, i̱ ɣöö cä liŋ i̱ ca wee ca ji̱ la̱th kä. This one, no, no. Lɔcdun kɔny ji̱ di, ciɛn kɔny, ciɛn ko̱ra ŋi̱i̱c, but I just have to go̱o̱r ni ɣöö bi gat wi̱c understand how he can do the job. Ciɛ jɛn, but a lɔcdun kɔc kɛ jɛ. Thank you, nyɛ wa no̱ŋ. Nyin kä di. Ci nyɛ wal 5 minutes. Ji̱n a kä diŋ kuec jɛ mi bi ben. Ya, jɛn nan go̱o̱r ni wä cɛ ŋa̱c go̱o̱r ci lɔc nɛn ti ŋuan ci kɛ jiɛk yɔ mi kärɛ ben nyɛ wal ben nyɔk ciek. Bi nyɔk jɛ kä ko̱ mi cɛ tam mi naŋ cɛ na, rɔŋ wä ci jäny kä rɔ kuɛth nin. Mi cɛ dik la nyi yɔ bi nyɔk jäŋ ni. Kiɛ bi nyɔk go̱o̱r guɔ̱mɛ. Ɛ jɛn mɔ. A lɔcdun kɔc kɛ ŋa̱c cɛ ŋa̱c yɛn ni̱di. Nɛ yɛn guic gua̱a̱mɛ kä cia ben nyakim cɛ kä dɔl wen. Kä cä jiök ni wä run mi ruac cä jiök ni ci nɛ ruac wä run cä ji̱ nyakim cɛ kä na la tɛk. But kä na cɛ wɛy de cɛ kuc. You know, ca nɛ pɛlɛ kä gat wec just duɔl kɛ rɔɔdu next time. It's not bad ko lɛ ni yɛ jiök i̱ go̱o̱r rɔɔkun jɔmni. Jɔmni bia kɛ ji̱ go̱o̱r puɔ̱ny ni kɔ. Thilɛ gua̱a̱p dɔ̱diɛn bia kɛ jäk thi̱n. Website mi ci tekɛ nɛy ti ŋuan ŋuɔ̱t bä ba i̱ pay bä kɛn ji̱ page bä. Ala wä mi ci nɛy ŋuan bä ni even mi cäŋ ki̱ni na jek ti kudee de la wä nɛy ti kɔn kua jɛ wä biu ciɛ jɛ. And then you still getting paid. Kä nɛy ti kɔn tin tekɛ ŋa̱t ni. Okay. Ŋa̱t wal cɛ pil. Ni bä bi wä ciɛ guamɔ. But ci nuŋ ni ciɛ kui̱c ciɛ jɛ na dee yɛ däk. Lɔcdu kä Nyakaal. I think it's a big lesson kä your dee kulɛ lar di kɛ ŋut kɛ kän kuet kiɛ bi cɔl husband but yeah. I think kä gua̱n dhuaar ko ci kɛn ku thiŋ lar bikɛ kuɛn ci jɛn. A big lesson, and then next time go̱r wä bɛ jam mɛt ji̱ mi guic jiɛ ko nɛ it will cause a problem. Ca bi jiɔŋni yɛ jiɛn ni ji̱n kä internet because you know we put them to work. They have to find the job. Ni di pɛl pɛl ci kɛ yɛn ci yɛn wä nɛ i̱ cɛ create guam, i̱ cɛ create guam, i̱ jɛn wä go̱r wä ba independent. Ba independent kä social media. You want yɛn ka nɛn ɛ te mara an bɛ te kɛ mu video mi lɛl baaŋ bɛ guɛ guɛ jɛ bi na lɛl ko go̱r wä ba yi pay. But wee rɛn mɛ kɛnɛ de kuɛ jɛ kar ŋa̱c pɛy kɛ na. O nyɛ wal kɛnɛ ben ji̱ nyuak ɛ ciek mi bi jɛ kä lany guam mi ci jɛ bi hard in. Ɛ jɛ ɛn ɛmɔ go̱o̱n ɣöö bä my two cent bä kɛ ben. Okay. Nyɛ wal ci dee wä raar bä di kul luny jɔk ko ɛn nyɔk ji̱ ɣa̱t ɛ tɛn ci nɛn caŋ jiök ɛ kun. I̱ ci ni dee no̱o̱r ɛ kuɛ jɛ ŋul a riɛk. Yeah. Hey. Gat wec kaŋ duɔ̱ɔ̱r nyaarɛ. Ɛn ci nyit ŋa̱t ni kiɛn ɛn video ni kiɛn diaal ci nyɔk wäk video, ci nya kim wä video, a ci nya bo ci ɛnɔ ci nya duaŋ wäk video. Nɛy ti ŋuan, you cannot name, you can't name them. Ci kɛ ŋuan pi ci lɔcdiɛn jiäk kɛ wee, but ko, you know, the way ku duɔ̱ɔ̱r present kä people is bɛ ji̱ jak wä ba ji̱ nhɔk kä bɛ ji̱ jak wä ba ji̱ lo̱k. This is how it work. Kä a jɛn ji̱ tuɔɔk ni kä min ca lat ɛ gat wec kaŋ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ jɛn, a jɛn ca lat ɛ gat wec kaŋ duɔ̱ɔ̱r, a jɛn ji̱ tuɔɔk. O cɛ jak kä o tëëk ram mi go̱o̱r o dee no̱o̱r rɛc, but I don't know. Ca ŋäc jɛ kärɔ kuɛth gua̱a̱mɛ. A jɛn ɛmɔ nyaari kɛ jɛn ji̱ tuɔɔk ɛ dɔ̱ŋ kä gat wec. Ɛn in dɔ̱ŋ ci kɛ guic kɛ nyin nyiet kɛn diaal kɛ o jiäk lɔcdiɛn kɛ wɛn ci gat wec juŋ, go̱o̱r ɛmän. Mäni dɔŋ ikɛ ŋu ka̱n li diɛt wi̱c bi ko̱o̱t duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ŋä kɔn theen, I don't know even care. Cɛ nɛn thiec ɛ ben ɛ mäth inɛnɛ cɛ nɛn i̱ maybe mi ci jäny kɛ 1 minute kiɛ less than a minute cɛ cu rɛt piny. Ikɛ ɣöö jɛ tekɛ ŋa̱t i̱ ɛ jɛ la kuäärä. Ɛni mi tëëkɛ ram mi go̱o̱r cɔw kä kɛn kä kɛn ɛnɛ tëë dho̱r mi ɛni dho̱r tɔt ba kulɛ wä contact di mani. What's wrong gat wec? Ram mi go̱o̱r cɔw bä kä America tëëkɛ dho̱r mi tekɛ US bä ba wä contact bä. Ɛ kɛn mani kiɛ ŋa̱ni what's wrong as well. Kɛn wi̱i̱di kɔn diaal kɛn ɛ di kuany. They need to create dating website. Ɛ jɛn dee yɛn ku kɔn lat mi cia bi̱i̱l ɛ cɛ thuɔ̱k kɛ dee yɛn ku bän announce ku ɛn ji̱ dee yɛn thuɔ̱k kɛ nyi di bä tu. And then kɛ man kun di dɔ̱ŋ dee ran ku wä kɛ ciök kɛl bä ko mi cɛ ja ga̱a̱c mi cie jɛ mi cɛ wä nɛn. Kä ti lat dɛ kɛ ti nhɔk lɔcdɛ kɛ jɛ dɔ̱ŋ dee cu wä thi̱n. I'm just put it there. I'm not a part of this thing. Wä ci nɛ yɔ̱ŋ guɔm ci nɛ kuro ruac Kuɔth, one of my great, like, it's a good man, it's a good man. Mi la ɣän wä kä nyin kɛ mi young man mi dhol Cameroon. Cä wä kä wä päth ɛn in because bä a lɛn ɛ kɛɛl ciɛ jɛn kä ŋa̱t i̱ dee ko tëëkɛ organization, tëëkɛ agency ni. In ɛn ku ruac ɛn ɛ ko tëëkɛ nyin kä ti guur bä ti kä jɛ ciɛ jɛn and then mi in ɛ wä ruac. Cä ku jiö wä na dɔŋ. Cɛ jiö wä na dɔŋ, cɛ jiö kɛ 15 years from now it will not be easy for people ko bikɛ continue working hard the way we work right now. Yeah, ko run wä ni kɛn kɛ wä. Ɛ jɛn ɛmɔ ɛn nɛy ti kɔn in gɔn dee ben kän kɛ rɔ lɔŋ mi bikɛ ben kän bä cu kap cuɔ̱ŋ nɔnɔ. Ɛn raan bä mi cɛ bä raar ɛn in cien yuk ni ji̱ ciɛ dee lat ɛ cäŋ bi raar ɛ nyɔk bä. It's not even ciɛ problem. Ciɛ problem. Nya gat wee cɛ dee ɣɔn anin, but ɛ nyarik nööŋ bi kulɛ wä nööŋ yɔ mi ci nɛy thuɔ̱k. Ci dee ɣɔn anin ɛ jɛn inan cä duɔ̱ɔ̱r kam nhial ɛ anɛn inin ci nhiam dee jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö dee guak go̱o̱r ɛ ŋa̱t. Nyarik ji̱n ɛ kä ha̱a̱t in. Mi bi kulɛ ben kuäcɛ kiɛ ji̱ puɔ̱ɔ̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r tok ɛ walɛ lo̱ŋ na ci ni ŋäc. Ji̱n ɛ kä diŋ. Nɛ mɔ jɛn i̱ tuɔɔk a lɔcdun kɔc nyit diaal ti ruac kɛ dun gat wec ka̱ŋ. I'm not against you, but can dämaŋ nan gat dan pälikä. Nyarik ti kä ha̱a̱t. Puɔl lo̱k ɣöö bɛ na ha̱a̱t in. Ŋu kuecä. Okay, kä bi wä tɛ mi wä dɔ̱ŋ bɛ lɛl tɛ mɛ cɛ bi bɛ rɛc mi ken lɛ ben bä ram rɔ diɛn mɛ lɛ nyɔ ɣɔn yɔ. And then thilɛ mi jiɛ kɔ dee kɔ rɔ kuɛn kɔn Nueri. Mi ci ram nhɔk mi cɛ wä jɛ kä yɛ yɛn young people, let me put it that way. The problem is here. How? Ɛŋa bi jek kä män in cie tin cie ci kulɛ tekɛ cieŋ di kulɛ wä nyɔŋ ni kɛn ko̱o̱dä ɣä kuɛɛni kä wä bi raan rɔ yɔt. Nyarik cɛ tekɛ riɛk din. Why people cannot pick up? Ɛ nyɛ kɔŋ lɛn ɔ. Kuɔn a ŋuc a tuɔk. What did I do wrong? I cannot add people. Okay, cɛ tuɔk nyɔ kɔn mɛ wä run. La wä cɛ mi la da wä ɣa̱dɛ na kä ci na ci kɛn bɔrɛ. I think something wrong. Mi ci dɛ tuɔk ko ca na bi ni wä rɛ this time. So dee nyɔ kɔŋ ji̱n a ɣa̱ diŋ bä. I don't know what went wrong. Facebook la tiɛ kɛ nyin kɛ diŋ ni jɛn. Ci na bɔrɛ, I don't know. So mi ci nɛ ma cɛ rɔɔdɛ cut off, but then ben bä ɣɔn yɔ Nyarik bä yɔ ɣɔn kɛ mi kua yɛ hat. Dɔŋ bɛ lɛ lɛt mi nan ci nyɔk kɛ dee tok ɛlɔŋ cɛ ni cɛ nyɔk kueni wä kuɛn a hat. I think ni cɛ tekɛ new system kä Facebook. A jɛn ɛmɔ bä nyɔk ɛ mat kɔn ɛn dhul mɛ ci kɔn ka jiök dhɔr wial lɛt. A jɛ lat. Yeah, Nyarik, I'm trying it, but mɛn nyɔ kɔŋ bä ci dee at bä cɛ bä rɛc. So I don't know what is wrong here, to be honest. Nan cɛ tuɔk nyɔ ɔŋ ni wee cäŋ. I think ni cɛ rɔ nyɔk ben kä ŋän tɛ. Wee run nyɔ ɔk la wee no̱ŋ na. Oh, I cannot bring anybody. Nyarik ji̱ nyuak ɣɔn, but I don't know. I think cɛ tok ni kä nyɔk ni wä run. Kan ŋa̱c tëë ram mi ci raan ɣa̱a̱n mɛ ca̱ŋ da̱ri. Because I'm trying my best to add people now. Ni nyɛ wal ni kä Egypt cɛ ŋäc jɛ kä rɔ kuɛth ni mɛ nan lo̱k bɛ rɛc. And then Nyarik cɛ jɛ kä rɔ kuɛth, I try to, it's not coming. So I don't know what went wrong. Nyarik ji̱n a ɣa̱a̱ diŋ kä dɔ̱ŋ cɛ bi bɛ rɛc. So kä ŋa̱c ciɛ lɛ ɣä kɛkɛ nyi di cuarɛ ɣä muc ɛ video yɔ koth mi jiäk ilät kɛ. Kä nɛn kä pi̱th kiɛ cuarɛ ɣä lɛ muc ɛ ŋa̱t duɔ̱c ci kɔn tekɛ riɛk cäŋ da̱ri, to be honest here, kuec kua̱r. Rɛ Nyarik ci kä ɣa̱a̱ diŋ rɛ wa̱t ɔ riɛth thin bɛ lar ɣöö bɛ rɔ decline. Ɛn cɛ lo̱k kɛ bi na ruac ɛ gɔm wi̱i̱ nyɔk nin cɛ, she was wrestling for it kɛ run waŋ kɛ liw mi nan kɛ run waŋ dan gɔm mɛ ko la wen no̱ŋ na rɛc lo̱k kɛn bin rɛc. Ciɛ kula puɔn gula jɛn mɛ mi ci tuɔk ɔni. Ni dee nyɛ thɛ way out ciɛ. Wi̱cɛ la lar kɛn ɣöö no answer dee kuth say no answer di Facebook, just come on. You cannot do this. Nɛmɛ nyakä ciek. Okay. Mi dee kulɛ la̱th gäk dee kulɛ luny jɔk cien ŋäc. Then dee wä ciek. Okay, cä ŋa̱t i̱ cä I remove Wi-Fi. Bɛ cä lɛ ɣɔn ɛn tämɛ kɛ data mi bi ben kɛ data cɛ nɛ ŋäc. Let me try again. Because I don't know what to do, to be honest here. Ni nyaari bä cikɛ jiɛn kɛn i̱ di kɔn diaal ti nɛn dee ni ram ma tuayɛ mi tëë ram bi ben kä bä kulɛ diɛl guec. Mary, just accept, kuɛ accept, ku rɔ kuɛth kuɛ accept mi go no bä ŋa̱c i̱ wä wekɛ. Mi cɛ look okay, then I have to close my show. Ɛn ɛmɛ mi ci tuɔɔk ni mi nan kɛ cäŋ däär kɛɛliw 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 ɛn cɛ ŋa̱t mi nan cɛ ŋa̱c ni wä dɔ̱ŋ lät kä kɛn diaal ɛn mi cual wä Wi-Fi kɛnɛ da cɛ Wi-Fi cɛ lɛ wä cɛ lɛ wä noni nɛmɛ. Ɛ dee ŋuɔ̱t ɛ, it seem like it's not working. I don't know what to do, but kɛ cäŋ ni nyɛmɛ cɛ ni nyari ci nɛn. Ci ben bä kɛ Rebecca. Let me try to invite you. But kan ŋa̱c. Ala wä nɛmɛ system ɛmɛ dɔ̱ŋ bɛ lɛ change ni da̱ŋ rɛw mɛ ɛn Facebook. Cɛ lo̱k ni wä na rɛc. Tëë nɛy ti gɔw ti dee ben ti dee kɔn bi muɔ̱ŋ kä jɔɔr nɛmɛ ni yɔk kɛ ɣöö yɔk cäŋ ci nɛy diaal wee ci lɔcdɛ. Ram mi ci lɔcdɛ ka̱c ni nɛy nya̱a̱ kimi jɛn guɛc kä dɔlɛ jɛ koci nɛy lat mi naan kɛ cäŋ dee. Yɛn mɔ nyaari ci ɣaat kä Rebecca too. I don't know why it's not coming. Thilɛ ram mi kan ɣɔn, cä nyɛ wal cä ɣɔn kä Egypt. Ci ɣɔn nyaari, ci ɣɔn again. Dɔk kä ŋa̱r wä jay tuay. Mer bä kɛn ŋa jɛ kä rɔ kueth, but I try ku mi dee open kɛ kui̱dɛ, cɛ open. That is the only thing that in an ba lat kɔn tam ku bi na touch. Mi cɛ kän, kän lɛ lät. Kä ŋän dɔŋ bɛ lɛ lät run kiɛ muɔlä ɣän mi cuali ŋa̱t imɛ. Ni wä ba na hat kä ŋa̱t i̱ jani. You see? Ci jiök ni ɣän thilɛ yan sɛr kui̱ nyari kä thom. Ŋa̱n ɛ di ben. Ate ɛn ba gaŋ ni ɛn duɔr ciɛ ma banɛ lo̱ ji̱ banɛ lo̱ muɔŋ yɔ. Cɛ kɔn pen go̱ bi na bɛ rɛc kä cɛ thuɔ̱k kɛ ma lat kä jɛ nuŋ gat wec. Yɔ lɔcdun kɔc kɛ ŋɛ. Ɛ an ɛ nyakä ɣɔn. Because I'm trying everybody. Ko mi dee tekɛ ram mi dee bɛ rɛc and then dee duɔk kulɛ lɛp. Dee nɛy ti kɔ̱kiɛn kulɛ bɛ rɛc, but it seem like nobody is coming. Yɛn nɛy diaal mɛn kä diaal ti ni try yɛn diaal te. Kä thil ram mi bɔk kä ɣöö bɛ rɔ kuɛth jɛ kui̱dɛ kui̱c mi. I have to go. Ko ci Facebook lɔ ko nɛ banɛ nɛ ma banɛ ben discuss. Let me leave it this way too. An a ci ɣɔn lo̱k ben bɔ too. An tiɛ kɛ ŋa̱t mi cɛ nɛn kä ci nɛ ruac jɔt ɛ cɛ ŋɛ kɛ duŋ ku wä nɛ nɛ kɔnä tiek cɛ bac. Nyarik ci nɛn nɛn cɛ ji̱ ŋän in ta̱a̱ kä birthday, Garaŋ kanɛ guic kɛɛliw, but cɛ ci rɛ video bä bän di diɛl guic, but cɛ nɛy di ciöt kiɛn cikɛ mɛn cin cɛ kɛ liŋ. Kä kuɔ bä ku bän guic ni walɛ. Lat mi di̱i̱t, we are really going through kä min dɔ̱a̱n tuɔɔk kä nɛ kɔn. Ala wä buɔth is just is getting worse and worse daily. Ku bi mi naan mi di jakä puɔ̱c rɛy dhuaarun bi ɛ la̱t. Kɛn ɣän ɛn pan kä jɛ bä kɛ raar kɛ duŋ gat i̱ col i̱ thok inɛnɛ i̱ inaŋ ɛ ɣöö yɔl ino̱ŋ jɛ tɛ̈ɛ̈t i̱ ba na wä lɛɛl i̱ kɛ ŋu kɛ ŋu. This is something that again mëë dan ci dee ben kɔnɛ elbow about this one. Beni mi lo̱k ni ɣöö beni kɛ ben mention bä kɛn ɛ ri ca ciöt kiɛn mention, but it was not even a gat col to begin with kä, but I think they are part of the group as well too. But a jɛn wu ɛn gat kar kar yɔam ɛ ca ku mention ɛ jɛn ram kɛl mi te ku ɛ jɛn gua̱n business. Ci ɛn bä Pal ko ca ji̱ mention publicly kɛnɛ go̱ri ba ji̱ mention bi mention cɛ ŋee dan. But it's not fair, to be honest. Nɛy di kɔn kɛ gaat di dap kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛn ɣöö bi nɛy di kɔn di kua kɛ lɔ joc kä dɔɔr rɛy ruɔmni rɛy jiɛn rɛy juaacni. I̱ bia ka luäŋ kɛ ɣöö business is business. Ci business ɛ business kɛ ciɛ muɔri. Business is not business kä ɣöö ba ciɛ muɔri ba kɛ clean. Tomorrow yourself mi ca kɛ clean ca kɛ finish kɛn ciɛ muɔri. Do you think you gonna survive? No. Ba ji̱ mat thi̱n yɛn ɛ oil kɛ because you know they have no need to buy oil. Like cuali di mɛ gas. Ci kɛn gas ɛn go̱r anymore because they don't have enemy anymore. Cä gua̱a̱ lamä nɔmɔ ko yɛn gaat la gaat cieŋ ba yɛ guic ko nɛnɛ. You are really desperate. Ko bia dhɔrun bia kɔak ti mi cual yuk but ci mi cual ŋa̱t rial. It's not ko ni ji̱th mëë dan jɛn ɛ kuac la kɔak ɛ sɛri kɔny ti kan ɛ cam bä. Ɛ jɛn mɛ cual ri mɛ wut ɛ dan ɛ kɔk. Kɛnɛ jɛn Judas kɛnɛ kɛ thil mi cɛ lɛ lɛl kɛ but cɛ gɔaa gaadi. Cɛ nɛn pan kɛ ci nɛy diaal ben mɛni ci dɛn tuaŋ bɛ raar kä ci nɛy di ŋuan ben ca ciötkun ci ji̱n pal jɛ pal kuar yɔm gil ca ciöt mɛn cin. But ni mëë bä nɛy kä live video kɛnɛ albo la nɛy the same thing. We know it very clear. Yɛn gaadi la gaat kuany luath cuɔn that is a ŋa̱di. It's simple. How come you have to go low? Ni kɛ duŋ business. Yeah, we put you to have your own business. Jɛn nɛ nɛ a lat bä kɔn ɛ ti bä because we are tired. But ca yɛ put you kɛ go business ni go destroy ni family. Ni imagine ko di ran tekɛ gath dee naŋ ni wi̱c na rol buny ni go̱o̱r wä ba ci mani ba kɔ juc kärɛ duar. It's okay because riaŋdu. Bɛ wi̱c mi la country. Dhɔr dap kɛ ji̱ thi̱n, dap kɛ guur thi̱n, dap kɛ guur dɔŋ thi̱n, dap kɛ ci muɔri diaal thi̱n. Bɛ wä delete ni kɛ riaŋ ram kɛn riaŋdu ji̱n kärɔa. No, it's simple. I can kinɛ ci ɛn happy kɛ yɛ gaadi kɛ mi nɔmɔ mi ci a tin ku lath cuin a pic. It just is sad. Nyuuri ji̱n kä ruaadi moc rɔ kɛ duɔl ko riaŋdɛ. It's okay ko bä dhɔra bä wä destroy kä jɛ. Imi ku jiɛ riaŋdu ci big deal, just let it go. Because dini kɛkdu kä dini wä ba family du because ji̱n ami ci ji̱n pal guru ti. Ŋa̱c kɛ jɛ kä ji̱ kuany lual thuan tu kɛn ji̱ kuany lual thuan diaal. Ɛ wä bi ji̱n a part of this thing ko jɛn ji̱n kuan bo̱o̱dä. Kä nɛ diaal tɔɔdɛ tɛ kɛ wä nɛ nɛ ba gath lɛl ɛ business du. Ni dɛ yieen ku mi kucɛ gɛr gath gɛr yɛ ji̱ kumɛ. I̱ ba thor biɛl ikiɛn kä pik. I̱ ba ci muɔɔru ji̱n puɔ̱nydu palä kɛ kɛn business ni ti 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 lɔcdiɛn yic guamɛ ko thil ram ro̱ŋ ɛ yio̱w. Kɛn general diaal ɛ a jɛ kä yio̱w kä ci kɛn ro̱ŋ ɛ yio̱w. Kɛn walɛ nyinkiɛn bi kɛn wä kuɛn kɛ mänkiɛn thil kɛ duɔ̱ɔ̱r. It is very sad too. Ko bi raan ciöt gat col i̱ thok i̱ ba nɛn thi̱n kɛ wen i̱ gat ɛmɛ dan part of everybody kä kɛn youth ɛ kɔn kɛ kuäär kɛn kä kɛn kuäär youth. Ti pay kɛ this kuɔr kä lɛ kɔn ti la lat ɛ liŋ kɔn kɛ jɛ bä tu. Ɛn ɣöö bi ram mi di̱i̱t mi cie gua̱n bɛ mi cie mi dan bɛ wä lɛl. It's not even fair, to be honest. Cä nɛy ti ŋuan cä kɛ nɛn cikɛ bä raar kɛ jɛ. Te yɛn kɛ cuɔ̱ŋ tu because you know we have to point out the wrongdoing. Jɛ nɔmɔ cä thuɔ̱k kä duŋ gat wec kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r cä thuɔ̱k kä ŋa̱t mɛn diɛn mɛ nyɔm a thi̱n bä ɛ wurɛ ni kɛ duŋ gat wec kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r kɛ duŋ gat kä ŋa̱t inɛ mɛ ca ka̱n thilɛ kärɛw. I wish the second one can come thil. Duŋ an part of the team nan ruac ɛn lat kɛ jɛ duŋ ŋa̱t kä mɛ cuali di bridal shower ca dɛ ka̱n thil. Because if ja ka̱n thilɛ kɛ ɣöö riɛk mëëdan ci riɛk mɛ rɔ nyɔk bin. Do we wish for riɛk mɛ dɔ̱diɛn kɛ ɣöö bɛ rɔ nyɔk bin? Ko anytime the time ca buk jɛ i̱ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ riɛk bi ben ca lat ni kä cäŋ nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan i̱ ca kuɛn i̱ ca ja pa̱a̱k kɛ lia̱a̱ because la ŋa̱c kɛ jɛ nɔmɔ ɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱ri ni jɛn. I̱ ku ɣöö nɛnɛ tëë kä culture nuɔ̱ɔ̱ri ku kuɛn mi ca pek kɛ lia̱a̱ la continues because mëëdan kɛ July cua dee wä dee mi cuali bride shower ca dee bä lat kä Calgary. I'm not a part of it. I don't think so. I know, but ŋa̱c jɛ nyam tɔt mɛ cɛ mɛn cɛ ni wen. One of my sister, young sister, me, anything that I do, kueŋä supporting. But kä kɛn nyin kɛ ni kɛ tuk de mɛni July ɛ dan bä, I am not aware, cɛ kiɛn aware of it. Mɛni jɛn October 20, like run. I was not. Liɛŋä ni nyɛ kɛ ca wä, but thilɛ mi, thilɛ ram mi ci contact mi dee, mi dɔŋ ci ɛn part. Mi ɣän pa̱a̱t kä jɛn group ɛmɔ dee la̱t kä ku raan mi dueerɛ kä wec cuali Saskatoon is far from Calgary. Because now it's happened two times. Ko ba council kɛ duŋ ko wä nɛ i̱ tëë ram mi ci yiëëdɛ jiɛn. Kä kɛn diaal kɛn ti̱ti̱ cikɛ tuɔɔk kärɛw cikɛn te rɛy wec mi cuali City of Calgary. I know that you guys think ko ci na da wä on kɛ ŋa̱di kɛ bul, but kɛ culture an la ya lar kɛ kuën mi ca pek kɛ riɛk la riɛk rɔ nyɔk ben. It seem like it's happened. Ko kɛ July ca pek kɛ riɛk. And then again wa dee lɛl run ca nyɔk pek kɛ riɛk dɔ̱diɛn. It should not be happen mi ram kɛl kä yɛn nɛy tëë kɔn tin kua jɛ guic ku Saskatoon kɛnɛ Calgary they are too far. Ɛ cäŋ wä yɛn dɔ̱ŋ, okay, dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ kun wä thin dɔ̱ŋ kä nɛy tëë kɔn tekɛ leadership dɔ̱ŋ bikɛ wä wi̱c cuali Saskatoon, yeah. But it's like if we keep doing it like that, okay, next time it's not fair. Kɛ ɣöö jɛn kual a lat kɛ Nuɛri ca bul ca council kɛ duŋ kɛ ɣöö ciɛ riɛk mi ci tuɔɔk kɛ ɣöö dee bi riɛk rɔ nyɔk. Jɛn ɛmɔ jɛ jɛ thom ni jɛ la advice kɛ next time in the future. Ko mi tëë rɛy Calgary, yeah, it has to be like, okay, tëë ni rɛy wec kä Calgary, we should not do it. But kɛn rik da̱ŋ rɛw diaal ti̱ni, they are far from Calgary. They are far from Calgary, which is, it can continue. Ko dee lɛl kɛ jɛn ta̱a̱ mɔ. Dee pɛn ni ɣöö mi ci bä rom ciemɛ ci rom a pi̱c runɔ. Ko dɔ̱ŋ daa jɛn cieŋ dee lat ram mi dee lat bridal shower. Kä dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ni ti dee ŋa̱t ni leader kä jɛn ŋa̱t kä tin kua ŋa̱t kua jɛ coordinate. Dɔ̱ŋ buk wä kä Saskatchewan. Yeah, it's understandable. But if not, it should not happen because we don't know, we don't wish for another thing to happen. Okay, ɛn ɛmɔ ni jɛn in dee pɛk thin ko cɛn cieŋ ci peth bä golo ko nɛnɛ bä na bä kɛ nu rɛc tuɔk jɛ duŋ gat wec kaŋ dhuor. Ɛn in pal ni jɛ kä jɛn ɛmɔ dee thiec kɔrɔ ca ni jɛ pal kä cɛ kui̱ny ni lat. Jɛn ɛmɔ, have a good night. Ɛn in kɛnɛ da wä ni.